Sauðfjárbændur á Ströndum misstu 10 kinda í óveðrinu sem dundi yfir á þriðjudaginn. Einn þeirra segist einungis geta kennt sjálfum sér og vonar að ekki finnist meira dautt fé. Landsliðsfyrirlið Íslands í fótbolta vill gefa skýrslu hjá lögreglu meint ofbeldismál í Kaupmannahöfn fyrir 11 árum. Hann var ekki valinn í landsliðið í dag en segist saklaus og það sé óverjandi að vera settur til hliðar út af óljósum orðrómi. Engar breytingar mælast á yfirborði þar sem skjálftahrinan við Keili stendur yfir. Almannavarnir undirbúa hraunflæði líkön eins og gert var fyrir gosið í Geldingadölum. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson segir lélegan árangur Miðflokksins í kosningunum vonbrigði. Hann segist íhuga stöðu sína daglega eins og allir stjórnmálamenn eigi að gera, en þingmennirnir þrír ætla að láta til sín taka. Mikill styr stendur bronsstyttu sem var afhjúpuð á Ítalíu nýlega. Þingkonur eru á meðal þeirra sem vilja láta taka styttuna niður þar sem hún kyngeri konur og sé táknum kynja misrétti. Gott kvöld. Margir tugir kinda drápust þegar þær fenti í kafi í óveðrinu sem gekk yfir landið á þriðjudag. Bændur vona að þeir finni ekki enn fleira dautt fé og björgunarsveitarmaður segir veður af þessu tagi með mikilli bleitu það versta sem sauðfé getur lent í. Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður okkar hefur verið á ferð norðlenskar sveitir í dag. Óðinn, það frekar þungt hljóð í sumum bændum. Já, María, það óhætt að segja að þetta óveður hafi haft í raun talsvert verri afleiðingar en reiknað var með til að mynda á Ströndum fyrir vestan þar sem að tugur, lamba og kinda lenti undir fannferginu og hreinlega drafst. Elsa María Drífudóttir, fréttamaður okkar fyrir vestan, kíkti á nokkra bændur í dag og tók þá tali. Það óhætt að segja að óveðrið á þriðjudag hafi komið aftan að bændum á Ströndum. Drífa Hrólfsdóttir hefur stundað búskap á Ytra Ósi í Steingrímsfirði í tæp 40 ár og segist aldrei hafa lent í veðri eins og þessu, en hún misti tæplega 60 fjár. 28 ær og 31 lamb sem að fór þarna og megnið að þessu voru ásetningsgimbrar sem að verður bara reyna að vinna í gegnum einhvern veginn. Ég á eiga eftir 100 lamb hérna í viðbót og ef það er ekki þá þarf ég fara að leita aftur. En þú áttir ekki vona því að færi svona? Nei, ég rekna ekki með svona miklu vatnsveðri og átti alls ekki vona alveg svona slæmi eins og var að koma þarna. Ég hefði betur tekið kindurnar heim á mánudaga. Þetta er bara sorg og ekkert annað, bara leiðinlegt. En þetta er slys og ég get ekki gert nema að kennt sjálfur mér að engu öðru. Ertu hrædd að það séu jafnvel fleiri sem hafa ekki fundist? Já, ég er hróðlega hrædd það, en ég vona það sé ekki. Ég vona þetta sé komið. Fénu sem drapst hefur þegar verið fargað. Nágrannir setti þetta allt upp á pall eða vagn hjá sér og ég hringdi í sorpsamlag og fekk að urða þetta strax í gær og bara klára að gengi frá því. Féð var hérna á dalnum þegar ósköpin dundu á, en Ytra Ós var ekki eini bærin sem lenti í fjártjóni í veðrinu. Minnst tveir aðrir bæir á Ströndum lenti í því að sauðfé fendi í kaf. Sauðfjárbúið Miðhús í Kollafirði er annar þeirra. Þar drápust 14 lömb en bændurnir þar börðust allan þriðjudaginn við að bjarga fé úr snjónum með hjálp nágranna. Svo bara síðasta stykki sem við erum að reka inn í gær, þá er bara efst þar í læk, þar höfðu pópa sér saman einhver lömb sem höfðu svo hérna árið undir fönn og snjóhellan undir þeim svo brotnaðu þau lentu hann í læknum. Og já, kom okkur bara virkilega ofurum. Og hérna, og safnaðist, þetta var í sjálfis ekkert ofbáslega mikill snjór, hann bara safnaðist leiðilega saman og var þungur og blautur og bara erfiðar aðstæður fyrir lampfi og kindur að fóta sig í. Já, það við þetta að bæta að lögfræðingur Landssambands sauðfjárbænda er þegar farin að skoða málið með tilliti til bótaréttar. En það ekki bara fyrir vestan þar sem að bændur lentu í vandræðum sem þessum. Ég var að koma úr Húnavatnssýslu þar sem að svipuð atvik komu upp á að minnsta kosti 5 bæjum, þó ekki alvarleg eins og þarna fyrir vestan, en þó. Ég ræddi við nokkra af þessum bændum sem að þó enginn vildi koma í viðtal til mín vegna málsins. Þetta eru þetta mjög viðkvæmt mál. Við ræddum samt við björgunarsveitamenn sem að stóðu í ströngu við að bjarga kindum á þessum stöðum.
Já, þetta var nokkra bæjum. Ég held að þetta hafa verið 5 staðir sem fórum á og aðstöðubændur við að grafa fé upp úr aðal skurðum þá sem hefðu fendt yfir og svo leita skurði. En þetta slapp ótrúlega vel til og flest var náð upp lifandi. Þannig að það var eitthvað sem drást? Já, eitthvað, en það var held ég minniháttar. Hvernig er þessu verkefni? Getur þú lýst í hvað það er sem gerist? Lömbin, þau leita hún í skurði og hvað svo? Já, það er náttúrulega að þetta er aðalega fullorðið fé sem erum að ræða í þessu tilfellum af því að flestir eru búin að reka lömbin inn í hús og þau voru bara hús í lömbin en sláttu til þeir ennþá í gangi þá voru öll hús full af lömbum svo fullorðið fé komst ekki inn. Svo það er náttúrulega svona hríð eins og var hérna, rennandi blautt og ógeðslegt, þetta er versta veðri sem sauðkindi getur lent í og hrekst undir veðrinu og stoppar svo við einhver fyrirstöður, annað skurði eða girðingar og þá fennir yfir þær. Þetta getur verið heljarinn að verka, ná fullorðnum kindum, blautum og þreytum þannig upp. Ja, þetta er bara mjög erfitt og sérstaklega er þetta dragaður upp úr skurðum og orðið rennandi blautar og örugglega orðið langleginn í 100 kíló. Hver á með allari bleitu sem er komin í ullina? Aron Einar Gunnarsson, landsliðsfyrirliði í fótbolta, hefur óskað eftir því við lögreglu að fá að gefa skýrslu ofbeldismál sem sagtir hafa komið upp í Kaupmannahöfn fyrir 11 árum. Þetta kemur fram í yfirlýsingu frá Aroni sem send var fjölmiðlum síðdegis í dag. Aron var ekki valinn í dag í landsliðshóp Íslands fyrir komandi verkefni og segist í yfirlýsingunni draga þá ályktun að umræðan þetta mál sé ástæðan fyrir því og að stjórnin hafi beitt sér fyrir því að hann yrði ekki valinn. Stjórnin hefur hafnað því. Aron segist í yfirlýsingunni ekki hafa brotið af sér. Yfirlýsinguna má sjá á rúf.is og nánar verður fjallað landsliðsvalið í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Jarðskjálfti af stærðinni 3,7 rétt suðvestur af Keili fannst mjög víða í nótt. Skjálftahrinan heldur áfram, en ekki sjást breytingar á yfirborði skjálftasvæðisins, líkt og gerðist þegar kvikugangurinn myndaðist áður en eldgosið hófst í mars. Öflugasti skjálftin var rétt fyrir klukkan 2 í nótt. Upp úr klukkan 11 í morgun var skjálfti af stærðinni 3 og rétt fyrir klukkan 2 í dag var skjálfti af stærðinni 3,5. Síðustu 2 sólarhringa hafa mælst 277 skjálftar. Vísindaráð almannavarna hélt fund í dag eins og ráðið hefur gert að minnstakosti hálfsmánaðarlega síðan í byrjun árs. Auk skjálftamælingana nota vísindamenn landmælingar til að meta hugsanlegar kvikuhreyfingar. GPS-mælar sýna ekki breytingar og gervihnattamynd frá því í gær sem unnið var úr í morgun sýnir ekki breytingar á yfirborði. Í skjálftahrinunni í febrúar og mars sáust miklar breytingar á yfirborði af gervihnattamyndum. Þá var hinn margra kílómetra langi kvikugangur að myndast. Freysteinn Sigmundsson sagði sjónvarpsfréttum í gær að vera kynna kvikan sem áður kom upp við Fagradalsfjall sé að leita sér leiðar annars staðar og að hún gæti verið á nokkru dýpi og að því mældust engar breytingar á yfirborði. Björn Oddsson, jarðeðlisfræðingur hjá Almannavörnum, segir vísindaráðsfundin telja 2 möguleika líklegasta, kviku sem sé að brjóta sér leið eða jarðskorpuhreyfingar. Í ráði er að setja upp myndavél og streyma beint frá skjálftasvæðinu. Og þá ætla almannavarnir að gera sviðsmyndir eins og gerðar voru áðurum fór að gjósa í geldingadölum, meðal annars hraunflæði líkon sem eiga að sýna hvert hraun myndi renna og hvaða innviðir eru næstir eins og til dæmis Reykjanesbrautin. Óformlegu viðræðum formanna stjórnarflokkana framhald stjórnarsamstarfs miða vel. Fundur formannana í dag var ekki í Reykjavík en næsti fundur fyrir hádegi á morgun í ráðherrabústanum. Eftir það funda Bjarni Benediktsson og Katrín Jakobsdóttir með þingflokkum sínum til að ræða stöðuna og framhald viðræðina. En Sigurður Ingi Jóhannsson fundaði með sínum þingflokki í dag. Síðan má búast við að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra upplýsi Guðna TH Jóhannesson forseta Íslands gang mála. Búist er við að oddvitar stjórnarflokkana ákveðum helginni eða á mánudag að hefja formlegar viðræður og þá hefjast af alvöru viðræður verkaskiptingu milli flokka og ráðuneyta og vinna við stjórnar sáttmálan sjálfan. Gengið er út frá því að þessum viðræðum að Katrín Jakobsdóttir verði áfram forsætisráðherra. Glæpir fyrrum lögreglumannsins Wayne Cousins eru á meðal skelfilegustu atburða í 190 ára sögu embættisins að mati lögreglustjórans í Lundúnum. Cousins var í dag dæmdur í ævilangt fangelsi fyrir mannrán, nauðgun og morð á Söru Everhart. Sara Everhart var á leið heim til sín fótgangandi í suðurhluta Lundúna þann 3. mars þegar Wayne Cousins nam hana á brott.
Við réttarhöldin hefur komið í ljós að hann valdi Everard sem fórnaralamb af handahófi en ódæðið sjálft var þaulskipulagt. Hann tók bíl á leigu og leitaði að konu sem var ein á ferð. Hann þóttist handtaka Everard fyrir brot á sóttvarnarreglum, nauðgaði henni og myrti. Sarah's kidnap, rape and murder was one of the most dreadful events in the 190 year history of the Metropolitan Police Service. Þegar dómur var kveðin upp í dag, sagði dómari að glæpur Cousins væri einstaklega hrottalegur. Hann var dæmdur í ævilangt fangelsi og ekki verður heimilt að veita honum reynslulausn. Fjölskylda Everard segir að þó ekkert líni þjáninga þeirra. Þá veiti það örlitla hugaró að vita að því að hann eigi aldrei framar eftir að ganga laus. Málið hefur rýrt traust almennings til lögreglunar og hópur fólks kom saman til mótmæla við dómsal í dag. What we've heard today is sickening to everyone and there are simply no words. And with regards to the whole issue around the fact that he was a serving police officer, which has been reflected upon in the judgment today, there are questions, serious questions that will need to be answered by the Metropolitan Police. Formaður Miðflokksins segir auglýsingastofur og vinstrið sigurvegara alþingiskosningana. Hann fullyrðir að þriggja manna þingflokkur geti náð árangri og ætlar ekki að segja af sér formennsku. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur ekki veitt RÚV viðtal niðurstöður alþingiskosninganna fyrir en í dag. Þetta er þetta mikil vonbrigði. Kemur ekki öllu leiti óvart. Við erum búin að vera að takast á við það undanfarnar vikur að menn hafa rekið áróður fyrir því að það væri hægt að þagga niður í þessari rödd á þinginu. Það tókst þó ekki. Miðflokkurinn fékk 7 þingmenn í sínum fyrstu kosningum 2017 þegar Sigmundur yfirgaf Framsóknarflokkinn. Tveir bættust við á kjörtímabilinu en miðflokkurinn endaði með rúm 5% eftir síðustu helgi og 3 þingmenn. Hvernig líst þér á þetta mikla fylgi sem að Framsókn fekk? Þetta er eins og stundum hefur verið áður hjá þeim flokki gegn tíðina. Mikil sigur fyrir auglýsingastofu sem að hitti þarna á tíðarhandan með hætti sem ég skal viðurkenna, ég sá ekki fyrir. Þannig að þetta er markasetning en ekki stjórnmála sem slík? Þetta er markasetning fyrst og fremst og það er kannski það er svona einna merkilegasta við þessar kosningar að þetta er sigur ímyndastjórnmála, sigur markasetningar en leið mikil færsla til vinstri en það eru vinstri flokkar kannski meira á því sviði en aðrir. En þegar þú varst að úða í þig hráu haki, hvað var það annað en markasetning? Já, ég meina staðan var svo á þeim tíma að maður vildi reyna með óhefbundum hætti að vekja athygli á því sem að mann fyrir skipta máli í þessu tilviki íslenskum landbúnaði og matvælaframleiðslu. Á tímabili voru þið bara mjög stutt frá því bara að þurkast út, að ná ekki inn á þing. Ert þú að fara að endurskoða stöðu þína innan flokksins sem formaður? Þetta sem stjórnmálamaður þá endurmetur maður alltaf stöðu sína og gera það hverjum degi. En ég hef aldrei talið eins mikilvægt að rödd skynsemis hyggju heyrðist í íslenskum stjórnmálum. Sigmundur segist ögn áhyggjufullur af verkum ríkisstjórnarinnar á komandi kjörtímabili og nefnir þar hálendisþjóðgarð, útgjöld í loftslagsmál og borgarlínuna sem dæmi. En þó er tilhögnunarefni að fá tækifæri til þess að veita mótvægi við þetta. Erum við að fara að sjá fram á það sem að þið hafi kannski ekki mikinn slagkraft þrýr eða standið þrýr gegn einhverjum málum? Erum við að fara að horfa fram á annað orkupakka málþorf kannski? Já, sú umræða var undir innihaldsrík, ég vil taka það fram. Og við munum, eins og við mögulega getum eftir að taka innihaldsríka umræðu þau mál sem að framöndan eru, en það er ekki víst að fyrir eins mikinn tíma með 3 þingmenn. Varðandi stöðuna í norðvestur kjördæmi segir Sigmundur öll álitamál varðandi niðurstöður kosninga vekja mjög óþægilegar tilfinningar. Ef allir getur treyst því að niðurstaðan sé rétt, þá sætta menn sér við það, hvort sem þeir koma vel út úr kosningum eða ekki. Finnst þér að kjósa aftur í norðvestur? Það er svolítið erfitt að kjósa bara aftur í einu kjördæmi vegna þess hvað það hefur mikil áhrif á önnur kjördæmi. Þannig að það er kannski bara best að kjósa aftur alls staðar. Framkvæmdastjóri hjúkrunar hjá Landspítala Háskólasjúkrahúsi segir unnið eftir ákveðnum ferlum til að lágmarka fjölda lyfjamistaka. Á 700 atvika vegna rangrar lyfjagjafar hafa þegar orðið á Landspítala þar sem af er þessu ári. 4500 atvik sem farið er nánar í saumana á eru skráð hjá Landspítala Háskólasjúkrahúsi á ári hverju. Þar af eru 15% vegna lyfjagjafar. Að sögn framkvæmdastjóra hjúkrunar hjá Landspítala Háskólasjúkrahúsi eru þó afar fá tilvik
þar sem alvarlegar afleiðingar verða af völdum lyfja. Framkvæmdastjóri hjúkrunar segir að því miður sé algengt að mistök verði í lyfjagjöf. Á heimsvísu séu það algengustu mistökin í heilbrigðisgeiranum. Oft sé það heilbrigðisstarfsmaðurinn sjálfur sem segir frá eða samstarfsmenn. Vafalítið séu einnig tilvik sem aldrei uppgötvist. Atvikin séu flokkuð eftir því hversu alvarleg þau séu. Þetta er alltaf læknisfræðilegt mat. Oft inn á sjúkrahúsi er fólk sem er veikt fyrir. Þannig að það getur náttúrulega mjög margt annað spilað inn í það hvernig þeim reiðir af. En það er alltaf reynt að leggja mat á það hvort að líf sem að viðkomandi hafi fengið myndi mögulega hafa valdið þessum afleiðingum eða ekki. Mörg þúsund lyfjaskammtar eru gefnir daglega á Landspítalanum. Það er einhver læknir sem ávísa lyfi, það er tekið til í apóteki, það eru hjúkrunarfræðingar sem að taka þau til og gefa þau. Þetta er flókið og langt ferli og það eru manneskjur sem að sinna þessum verkefnum. Þannig að því miður eru of mörg tækifæri til þess að það geta orðið mistök. Mjög algengt, sérstaklega þegar kemur að lyfja gjöf, er að þegar maður skoða þau nánar þá hefur einhver orðið fyrir truflun. Það hefur einhverjum öðrum sjúkling krakað eða eitthvað annað gerst sem að hérna, dregur athyglina frá þessu í raun og veru mjög svo vandasama verki. Síðastliðin áratug hefur verið gert átak til að bæta öryggi sjúklinga sög Sigríðar. Liður í því er að kalla eftir að sagt sé frá þegar mistök verði. Aðstandendur og sjúklingar sjálfir eigi að vera gagnrýnir og spyrja spurninga þótt sannarlega sé ábyrgð sjúkrahússins mikil. Átakið lyfjameðferð án skaða í samvinnu við landlækni og aðrar heilbrigðisstofnanir er eitt af því sem gert hefur verið til að bæta úr. Stjórnmálakonur á Ítalíu vilja stytta af persónu í frægu ljóði sem sett var upp helgina verði tekin aftur niður. Styttan þykir ekki í samræmi við konuna sem hún á að túlka, heldur kyngeri hún konur og endurspegli kynja misrétti. Það var hátíðleg athöfn í bænum Sapri á suðvesturhluta Ítalíu þegar styttan var afhjúpuð helgina. Á meðal gesta voru fyrirmenni eins og Giuseppe Conte fyrrum forsætisráðherra. Styttan er óður til ljóðs frá árinu 1857 eftir skáldið Luigi Mercatini. Það fjallar konu sem vinnur baki brotnu og kornagri en gengur svo til liðs við byltingar sinna sem börðust gegn yfirráðum franskra hefðarmanna. Tutto questo non emerge nella statua, la statua è solo un corpo sinuoso, sensuale di una donna che nulla racconta rispetto a quella vicenda. Tengo che il sessismo sia negli occhi di chi guarda e non di certo nell'oggetto, quindi ho condannato le accuse di sessismo così come ho condannato le richieste da parte di alcuni personaggi politici famosi di abbattere la statua. Myndhöggvarinn Emmanuel Stefano kveðst sorgmæddur yfir viðbrögðunum. Hann segist ávallt leitast við að sýna mannslíkamann í verkum sínum og það hafi ekkert með kyngervingu að gera. E delle sembianze molto più simili a dei personaggi, a delle starlette dello spettacolo e non una lavoratrice ottocentesca, sì certo andrebbe rimossa perché non evoca la memoria storica della poesia che tutti abbiamo studiato alle scuole. Allora, chi in quel tempo lavorava nei campi non era certo vestito con abiti trasparenti e aderenti e quelle forme che sono state messe nella statua negano il percorso e anche le scelte che quella donna fece in nome del risorgimento italiano. Töluverðu fjöldi barna og fullorðina lagði leið sína í fjöruna við Jörfastaði á Altanes í morgun til að skoða stórt og heillegt hvalshræ sem hafði rekið á land. Nemendur í Altanesskóla sögðust aldrei hafa fundið jafn hræðilega lykt. Þetta er fullvaxinn hrefna, hrefnu tarfur, eins og sjá má. Og hvað er hann stór? Tæpir 8 metrar. Og hvað verða svona dýr stór? Þetta er svona rétt rúmir 8 hér við land. Þeir heldur smærri hér við land heldur en í Suðurhöfu. Hvað eru svona hvalrekar? Hvað eru að fá marga svona hérna við land á hverju ári? Sko, heildartalan kannski svona milli 25 og 30, 40. Það bara allt í einu heyri ég þessi hvali komin hérna, þá bara kíktum við á hann, sko. Hefur þú séð svona hval áður? Aldrei áður, sko. Þetta er fyrst sinn. Bara held ég aldrei fundið svona hræðilega lykt af þetta var svakalega vond lykt. Og ég bara
Ég bara var alveg svakalega hissa að sjá bara hval. Hvernig fannst þér lyktin? Ég meina. Er hún eins og eitthvað? Nei, bara mjög vond. Hvalurinn uppgötvaðist hérna í fjörunni við Jörfastaði á norðanverðu Álftanesi seint í gærkvöld og nú þegar Hafrannsóknastofnun hefur lokið rannsóknum sínum verða sveitarfélagsins og umhverfisstofnunar að ákveða hvað verður gert við hræið. Er eitthvað hægt að gíska á hvenær hann drafst? Nei, það virðist nú mjög ferskur að sjá, en það er ekki að sjá neina áverkað en eitt slíkt, þannig að hvaða völdum hann hefði drepist. Það dánar orsök er ókunn. Hún er ókunn. Og þá Jóhanna Vigdís komin hingað til að segja okkur hvað verður í Kastljósi í kvöld. Já, við ætlum að fjalla rannsókn sem verður kynnt á morgun aukin samskipti Íslands við Kína, hvort það sé skjól eða gildra. Við ætlum að rýna í þessi samskipti frá 1995 þegar fyrst var opnað sendiráð Íslands í Peking til dagsins í dag og þessar rannsókn hafa framkvæmdu eða gert þau Baldur Þórhallsson prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands og Snæfríður Grímsdóttir sem er aðjúnkt í kínverskum fræðum við Háskóla Íslands og þau ætla ja upplýsa okkur allt þessi samskipti á þessu tímabili sem við vitum svo lítið Flott, takk fyrir það. Og þá að veðri, það verður norðaustan 10 til 18 metrar í fyrramálið en hægar annað kvöld, víða rigning með köflum og hiti 4 til 10 stig. Það verður úrkomu mest og svalast fyrir norðan. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Aron Einar Gunnarsson ekki í landsliðshópi Íslands í fótbolta. Ástæðurnar eru utanaðkomandi, segja þjálfararnir sem kynntu nýjan hóp í dag. Sjálfur segir Aron í yfirlýsingu óverjandi að vera settur til hliðar vegna krafna sem byggist á óljósum orðrómi. Hann hafi aldrei gerst brotlegur gagnvart neinum. Bikarvikan farin af stað í handbolta karla og kvenna. Við verðum í beinni frá Ásvöllum þar sem Valur og Fram eigast við. Og í dag var dregið í bikarkeppninnar í körfubolta. Ekki missa af íþróttafréttum hér rétt handan við hornið. Og endingu réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Sauðfjárbændur á Ströndum mistu tugi kinda í óveðrinu sem dundi yfir á þriðjudaginn. Einn þeirra segist einungis geta kennt sjálfum sér og vonar að ekki finnist meira dautt fé. Engar breytingar mælast á yfirborði þar sem skjálftahrinan við Keili stendur yfir. Almannavarnir undirbúa hraunflæði líkun eins og gert var fyrir gosið í Geldingadölum. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson segir lélegan árangur Miðflokksins í kosningunum vonbrigði. Hann segist íhuga stöðu sína daglega eins og allir stjórnmálamenn eigi að gera en þingmennirnir þrír ætla að láta til sín taka. Mikill styr stendur bronsstyttu sem var afhjúpuð á Ítalíu nýlega. Þingkonur eru á meðal þeirra sem vilja láta taka styttuna niður strax þar sem hún kyngeri konur og sé táknum kynja misrétti. Næstu frétti verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið. Þessum fréttatíma lokið verið sæl.